Sunday, the 26th of June 2022, Apostle James L. gave a word of prophecy concerning the nation Cameroon. He said he is seeing heavy rains and winds that will cause destruction in the nation Cameroon. Let us listen to him. Le dimanche 26 juin 2022, l'apôtre Jacques L. donna une parole de prophétie concernant la nation camerounaise. Il dit qu'il voit une lourde pluie et des vents qui vont causer la destruction dans la nation. Écoutons ce qu'il a dit. So please, viewers, S'il vous plaît, téléspectateurs, I am here with a message. je suis ici avec un message. This message, Ce message, you are going to see it very soon. vous le verrez très bientôt. The plan of Satan, Le plan de Satan, the plan of Satan le plan de Satan over this nation. sur cette nation. God Dieu have already seen it, l'a déjà vu. and he has sent his servant Il a envoyé ses serviteurs come and announce pour venir l'annoncer, so that the nation should pray. pour que la nation puisse prier. I see a kind of rain. Je vois un type de pluie, I see a kind of a rain un type de pluie and wind et de vent that is going to storm qui doit souffler into the nation. sur la nation. I see many cars in the valley. Je vois beaucoup de voitures dans la vallée. Cars in the valley, Beaucoup de voitures dans la vallée, some in the rivers. certains dans la rivière. Other people will collapse. Beaucoup vont s'évanouir. Other people will collapse. D'autres gens vont s'évanouir. What will be all this? Pourquoi tout ceci? Lucifer Lucifer has been defeated in the nation. a été déçu dans la nation. He wants to retaliate. Il veut se venger. Let the nation Que la nation join in prayers s'unisse dans les prières so that this thing will not happen. pour qu'enfin que cette chose n'arrive pas. I know when men of God speaks, Je sais que lorsque les hommes de Dieu parlent, because we don't see, parce que nous ne voyons pas, we care less. nous négligeons. What I am saying, Ce que je if you déclare, can open your eyes to see what I'm saying, si Dieu ouvre vos yeux pour voir ce que je dis, you will cry, vous allez pleurer. you will mourn. Vous allez pleurer. This rain Ces pluies is not a normal rain. c'est pas une pluie normale. This rain is programmed Cette pluie est programmée to bring this disaster. pour apporter le désastre. People that will be driving this rain, the water rain will carry cars in the valley. Les eaux de ruissellement vont transporter les véhicules dans les vallées. It's going to cause confusion. Cela doit apporter la confusion. Let the nation pray. Que la nation prie. I pray, Je prie let God's mercy and favor que la miséricorde et la faveur de speak Dieu for this nation, parlent pour cette nation, Cameroon, le Cameroun, so that lives will be spared. pour que Life will be spared. We will see a sign to prove to you that when God speaks, you pour see a prouver sign. que lorsque Dieu parle, on voit un To signe. prove to you that God has sent His eyes in this nation. Pour vous prouver que Dieu a envoyé ses God has yeux sur sent His cette nation, representatives in this nation. ses représentants dans cette nation. God bless you. Que Dieu vous bénisse tous. I am praying not all of my nation, other nations. Je ne prie pas seulement pour ma nation, mais pour les autres nations aussi. People of God, in Jeremiah 28 verse 9, the Bible says, "But the prophet who prophesies of peace will be recognized as one truly sent by the Lord, only if his prediction comes true." Let us watch what happened after the prophecy of the man of God. Peuple de Dieu, dans Jérémie 28 au verset 9, il est écrit: Mais si un prophète prophétise la paix, c'est par l'accomplissement de ce qu'il prophétise qu'il sera reconnu comme véritablement envoyé par l'Éternel. Voyons ce qui s'est passé après la prophétie de l'homme de Dieu.
It was practically difficult driving across the Chikumutengene stretch of the national road that's in the southwest region of Cameroon because of heavy inundations and runoffs provoked by a heavy downpour and all-night raining periods across the Faku division of the southwest region of Cameroon. Enormous material and human loss has been recorded in the course of the natural catastrophe. Our southwest regional chieftain correspondent Derek Jato traveled from Buya to Mutengene, and in his report he says that one person got killed in the course of the unfortunate incident. His report. Likumba Hill, separating Tiko and Mutengene, now transformed into a fast-running river, blocking everything in its path. And people trapped are trying to look for higher and safer grounds, but be executed to save lives. Quite unfortunate, and as I indicated, it was all-night raining in the Faku division of the southwest region of Cameroon, so it left no town or village within the Faku division out of the heavy downpour. In Limbe, chief town of the Faku division, the heavy rains and inundation touched several neighborhoods, provoking landslides, mud flow, and heavy runoffs. According to our Limbe-based correspondent Davidson Maimo, a situation that caused enormous pain and distress to the affected local population of the seaside resort city of Limbe, but also authorities of the Limbe City Council. He says that in a prompt intervention, the Limbe City. Remember, the man of God, Apostle James L. said, the water rain will carry cars into the valley, and these will cause confusion. These were his words. Souvenez-vous que l'homme de Dieu, l'apôtre James L., révéla que cette eau va emporter beaucoup de véhicules dans la vallée et que cela va causer de la confusion. Ceci étaient ses paroles. People that will be driving this rain, the water rain will carry cars in the valley. Les eaux de ruissellement vont transporter les véhicules dans les vallées. It's going to cause confusion. In accordance with the words of the man of God, the rains and runoffs actually carry cars from the road, and we can see the confusion along the highway. This happened confirming the words of prophecy of the man of God, Apostle James L. En accord avec les paroles de prophétie de l'homme de Dieu, les pluies ont emporté des voitures le long de la route et il y a eu beaucoup de confusion sur le chemin. Ceci s'est passé confirmant les paroles de prophétie de l'homme de Dieu, l'apôtre James L. Apostle James L. said this rain is programmed, and he prayed that lives will be spared. He said we will see a sign to prove that when God speaks, you see a sign. L'apôtre James L. révéla que cette pluie est programmée et il pria que les vies soient épargnées. Il continua à dire que nous verrons un signe pour prouver que lorsque Dieu parle, on voit un signe. This rain, Ces pluies is not a normal rain. c'est pas une pluie normale. This rain is programmed Cette pluie est programmée to bring this disaster. pour apporter le désastre. I pray, Je prie let God's mercy and favor que la miséricorde et la faveur de speak Dieu for this nation, parlent pour cette nation, Cameroon, le Cameroun, so that lives will be spared. pour que la Life will be spared. We will see a sign to prove to you that when God speaks, you see a sign. These signs were evident across the different regions in the nation Cameroon, as heavy rains caused floods in the central town of the nation's capital, Yaoundé, on the 30th of June 2022. From Avenue Kennedy, the floods extended to Port Central, covering a greater part of the roads. Also in Bamenda, on the 9th of July 2022, heavy rains caused flooding on the bridge linking Mile 3 to Mile 4 Queen. Here some passengers could be seen struggling to cross the flooded bridge. The situation now poses a threat to the population.
These floods left dozens of people frustrated in Mutengene in the southwest region on Saturday, the 9th of July 2022. Newtown Aeroport neighborhood Douala was faced with similar floods on the 7th of July 2022. People of God, we thank God for sparing lives and showing us signs that He has spoken. Apostle James L. continues to pray for the nation Cameroon and calls on the nation to keep praying for God's intervention. May God bless you all. In Jesus' name. Amen. Ces signes sont évidents partout dans les différentes régions de la nation camerounaise. Comme ces lots de pluie ont causé des inondations dans la ville de Yaoundé, capitale du Cameroun, et plus précisément au niveau de la poste centrale le 30 juin 2022. À partir de l'avenue Kennedy, les inondations se sont étendues jusqu'au niveau de la poste centrale, recouvrant une grande partie de la route. Aussi, à Bamenda, le 9 juillet 2022, de fortes pluies ont causé des inondations au niveau du pont reliant PK3 à PK4, Gouin. Vous pouvez voir ici certains passagers essayant de se forcer à traverser le pont inondé par les eaux. Cette situation est devenue une menace pour la population. Ces pluies ont laissé une douzaine de personnes frustrées dans la ville de Mutengene, au sud-ouest du Cameroun, le samedi 9 juillet 2022. Les environs de l'aéroport international de Douala, et plus précisément au quartier Newton Aéroport, la population était confrontée à la même situation des inondations le 7 juillet 2022. Peuple de Dieu, nous remercions Dieu d'avoir épargné les vies et d'avoir révélé les signes qu'il a parlé. L'apôtre James L. continue à prier pour la nation et appelle la nation tout entière à continuer à prier pour l'intervention de Dieu. Que Dieu vous bénisse tous. Au nom de Jésus-Christ. Amen. The Holy Mountain Ministries is a ministry that is still growing. So please, your support for the realization of the vision and the destiny of the ministry is highly appreciated. For inquiries concerning your support for the ministry and Restoration TV, please contact this ministry's official support lines, +237 672 1194 10, +237 695 4953 27. God bless you for your support for the growth of God's kingdom. The Holy Mountain Ministries est un ministère qui grandit encore. Alors, s'il vous plaît, votre soutien pour la réalisation de la vision et la destinée du ministère est vivement apprécié. Pour toute personne voulant soutenir le ministère et la chaîne Restauration TV, s'il vous plaît, contactez le ministère au numéro de soutien officiel suivant. +237 672 11 94 10, +237 695 49 53 27. Que Dieu vous bénisse pour votre soutien pour l'avancement du royaume de Dieu. Restoration TV, bringing to you the gospel of our Lord Jesus Christ. Stay tuned to the word of life. Restauration TV, pour vous apporter l'évangile de notre Seigneur Jésus-Christ. Restez connectés à la parole de vie.